Karom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel. And pini abang nanglitum aphan isi alamthe pensi neli kabonai pon ipo and mane ZX 10R hedi and ilitum Karbi Anglong along sitame nangle-etlo and ZX 10R kevan abangphu lake Babylon pusi alangli chepachini and alangli YouTube channel sitame do and YouTube channel sitame ladak description along link piponpo and neli ketheklong lake isi and ili Karbi Anglong a news channel alongsi theklong and news channel along theklongdet pen aphi and neli so news channel along sitame link pine neta bipon, laso link pen neli langdamlo and alangli ahokpetlo la alangli Babylon pu abangphu and mane ilitum dak Karbi Anglong along pen alangli chetrek juisi kaprek adetsi kam klemdam pen ko-an ne alangli chepaduk chepalaklo and chepaduk chepalakdet pen aphi non abang ke alangli ZX 10R si Karbi Anglong along vantanlo mate na Karbi Anglong pen kenamdamlo and alangli henlo first lo Karbi Anglong pen ke and sitame majok sitame Karbi Anglong pen ke lapu-an mane ador keso mate anam keso nai a bike ke namnelang majok sitame and lasi non abang ke alangli si kenam chenglo Karbi Anglong along kedo ko-an ma kedo pen alangli si first lo kevan chenglo si alangli abang non abang ke YouTube anatsi alangli kam keklemji pu and alangli YouTube channel sitame padap alom neli kethekdam long atenglo pulo tangte subscriber sitame avepin lang and 1K sitame complete lelang and lasi non abang ke and nanglitum kadokave sitame and subscribe duntha lapen a video haihui share piduntha and alangli sitame YouTube along keklemji aning hang and non abang ke alangli sitame YouTube along kam klemji pu ajat lo hedi and lasi ilitum sitame kadokave ta and cherap chetodun lonang lapen a channel sitame subscribe dun lonang and non abang ke masap-o la jitu neli kethekdam long mate YouTube channel along alangli pine ne a video sitame dolo nanglitum humri damnon and lapen non abang ke and hala news channel along neli ketheklong lapen alangli kechethan alam le masap-o arjudam lonang. Bangpho pinso atum anke ne school dam longledetlo. Anke 2011 ke anke school dam longledet anke damjuilo he dak pen.